Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadha tafarruqi ma'suman. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba au kama qala. Yang kita hormati seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam, yang kita muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid. Seterusnya, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Pertama dan selamanya kita merafakkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda dan juga para sahabat. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus memberi nikmatnya yang terbesar kepada kita yang berupa hidayah, petunjuk, sehingga kita dapat menggunakan hidayah petunjuk itu untuk kita terus melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita jadikan ianya motivasi, kemudian kita jadikannya petunjuk kepada kita untuk kita melakukan amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah sesuai menurut apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sesuai menurut apa yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat kebahagiaan dan kesenangan sama ada di dunia ini ataupun di akhirat nanti. Baik, muslimin muslimat rahimakumullah. Kita meneruskan perkongsian kita seputar tajuk 40 nasihat terbaik penyubur iman. Mudah-mudahan kita dapat mengetahui dan memahami apakah bentuk-bentuk nasihat itu yang mudah-mudahan dapat jadikan panduan, dapat jadikan peringatan dan juga motivasi dalam kita melakukan amal-amal soleh, melakukan amal-amal ibadah, melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, upaya kita untuk mempersiapkan bekalan untuk kehidupan selepas daripada kehidupan kita di dunia ini. Udah terang lagi bersuluh. Kita dah tahu gila-gila dah. Alhamdulillah. Kita benar-benar beriman bahawa selepas kehidupan di dunia ini ada yang namanya kehidupan di alam akhirat yang bermula, yang bermukadimah kepada alam barzakh ataupun alam kubur, yang mudah-mudahan dengan panduan berupa nasihat-nasihat ini dapat kita melalui menjalani kehidupan kita ini sesuai menurut landasan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sebagaimana yang telah dilalui yang dicontohi oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasihat pertama yang telah kita bicarakan berminggu-minggu, berbulan-bulan, tidak lain dan tidak bukan adalah merupakan syukur. Yaitu kita diminta untuk mengetahui dan memahami hakikat syukur, dan kita berusaha untuk memiliki perasaan syukur, dan mudah-mudahan kita mampu untuk menterjemahkan rasa syukur itu dalam bentuk kita melakukan amal-amal soleh. Kenapa? Ulama membagikan tingkatan, level ataupun marhalah ataupun level syukur itu ada 3. Yang pertama, yang paling apa?
paling bawah. Lepas label ini, ada lagi syukur lah, iaitu seseorang yang apabila Allah beri nikmat kepadanya, nya tahu nikmatnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Nya sekadar tahu. Taunya nikmat umur daripada Allah Subhanahu wa taala. Taunya nikmat kesihatan dan kekuatan tubuh badan daripada Allah Subhanahu wa taala. Taunya nikmat masa lapang, nikmat itu ini segala-galanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Nya sekadar tahu aja. Tapi nya tidak menterjemahkan rasa bersyukur yang ada dalam hatinya dalam bentuk melakukan hal-hal yang apa? Hal-hal yang sepatutnya ia lakukan, yaitu berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap pelbagai nikmat yang nya telah terima. Nya tahu. Bahkan nya mengiktiraf bahawa semua yang nya dapatnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Ia level paling bawah. Ia pun dah kira bersyukur. Level yang tinggi sedikit, iaitu level apabila seseorang mendapat nikmat ataupun pelbagai nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, nya tahu, nya mengiktiraf, kemudian nya melafazkan kalimah kesyukuran, alhamdulillah. Nya mengucapkan kalimah kesyukuran berupa alhamdulillah, ya tingkatan kesyukuran ataupun orang yang bersyukur nombor 2. Dan level yang ketiga, level yang ketiga iaitu mereka yang mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mereka tahu, mereka mengiktiraf, mereka mengungkapkan kalimah kesyukuran, namun tidak cukup sekarang itu saja, mereka pergi ke step yang seterusnya dengan pelbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Mereka bersyukur, mereka berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan amal-amal soleh, melakukan amal-amal ibadah. Dah selalu gila kita dengar tu. Saya pun dah lejuk dah. Menyampaikan, tuan-tuan dah lejuk dah mendengarkan. Diberi nikmat umur, produce amal-amal soleh. Beri nikmat kesihatan dan kekuatan tubuh badan, dijana untuk pahala-pahala amal soleh. Demikian juga diberi masa yang lapang, maka hasilnya amal soleh. Diberi rezeki, pelbagai rezeki, harta benda, wang ringgit, kedudukan, pangkat, jawatan, itu ini semuanya menjadi pahala-pahala amal soleh. Itu tingkatan yang ketiga, orang yang bersyukur. Namun penutup daripada pembahasan tentang syukur, di mana peristiwa, saya mengulangi sebelum kita masuk pada yang kedua, di mana satu ketika khalifah yang kedua, yaitu Sayyidina Umar Al-Khattab, sewaktu beliau tawaf tawaf di Kaabah lah. Saya dah tawaf di tempat lain, kecuali di India, kecuali di Pakistan, kecuali di Iran. Geng-geng Syiah ataupun Barlui, ni ada tempat yang pun mula tempat yang pun untuk apa? Untuk tawaf. Kelak kita ceritalah pengalaman saya di Pakistan, India dulu. Memang ada grup-grup tertentu yang nak melawan geng-geng ataupun umat Islam yang melakukan ibadah haji, termasuk tawaf di Mekah. Jadi ada grup-grup lain lah. Di Pakistan memang ada tempat mereka menunaikan haji mereka sendiri, tawaf mereka sendiri. Satu ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu apabila tawaf, pusingan pertama dia melintas seorang laki-laki yang sedang bermunajat, yang sedang berdoa. Tapi permintaan sang laki-laki ini cuma satu. Allahumma ja'alni min qalil. Allahumma ja'alni min qalil. Setiap kali Sayyidina Umar radhiyallahu anhu melintas orang atau lelaki tersebut, itu saja perkataan yang didengar, itu saja permintaan ataupun munajat daripada sang laki-laki. Allahumma ja'alni min qalil. Apa maksudnya? Ya Allah, ya Tuhanku, kau jadikanlah aku, kau masukkanlah aku termasuk dalam golongan yang sedikit.
Kau masukkanlah aku dalam golongan yang sedikit, kata sang laki-laki tadi. Jadi sang khalifah Sayyidina Umar penasaran, keheranannya, apa hal orang lelaki itu? Dari tadi aku dengarnya berdoa, bermunajat, sikit ajak dia mintanya, ya Allah ya Tuhanku, jadikanlah aku termasuk dalam golongan hamba-hambamu yang sedikit. Lepas selesai tawaf, Sayyidina Umar pun mendatangi sang laki-laki tadi. Setelah memberi salam, maka berlakulah dialog, percakapan di antara Sayyidina Umar dengan sang pemuda tadi, sang laki-laki tadi. Tuan, sepanjang 7 kali saya tawaf, saya mendengar Tuan berdoa, saya mendengar Tuan bermunajat, saya mendengar Tuan merintih. Tapi yang menjadi keheranan di hati saya adalah, mengapa satu saja permintaan Tuan, yaitu Allahumma ja'alni min qalil. Ya Allah ya Tuhanku, jadikanlah aku termasuk golongan yang sedikit. Maka panjang ceritanya. Maka sang laki-laki menjelaskan, pernahkah Tuhan mendengar di dalam Al-Quran Allah menyebut tentang orang-orang yang diberikan pelbagai nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, namun amat sedikit mereka yang bersyukur. Amat sedikit mereka yang bersyukur, walaupun sebagian mereka mendapat pelbagai nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya tadi, Allah Subhanahu wa taala sendiri pun menyebut bahawa dengan pelbagai nikmat yang ia berikan kepada hamba-hambanya, namun amat sedikit mereka yang bersyukur. Jadi sang pemuda tadi, sang laki-laki tadi berharap ia dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam golongan yang sedikit, yaitu golongan yang bersyukur ataupun mensyukuri apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Mengapa sang laki-laki tadi, mengapa pemuda tadi nak sangat dimasukkan dalam golongan yang sedikit? Kerana apa? Itu kembali kepada apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Seandainya kalian bersyukur, aku akan tambahkan lagi nikmat-nikmatku, kata firman Allah Subhanahu wa taala. Dan dilanjutkan, seandainya kalian kufur, ingkar, inna azabi, sesungguhnya azabku amat pedih, kata Allah Subhanahu wa taala. Simple ajalah. Apabila kita ditimpa dengan pelbagai kesusahan di dunia ini pun, kita tidak tahan. Padahal apabila kita ditimpa dengan satu kesulitan, satu kesusahan, maka bagi mukmin mungkin berlaku 3 perkara. Mungkin itu merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin apa yang berlaku itu merupakan peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah. Mungkin itu juga merupakan siksaan ataupun azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia kembali kepada siapa kita yang menerima perkara tersebut, siapa kita yang menerima musibah tersebut. Contohnya dalam kehidupan kita, pelbagai perkara yang mungkin kita definasikan, kita andaikan perkara-perkara yang tidak menyenangkan dalam kehidupan kita, maka kita bermuhasabah diri, mungkin Allah nak menguji kita, mudah-mudahan. Yang kedua, mungkin Allah nak memperingatkan kita. Al-maklumlah, kita tu kadang-kadang cuai, kadang-kadang lalai, kadang-kadang lupa. Dalam kata-kata ulama menyebut masumiyal insan illa bin nisyan. Tidaklah kita dikatakan sebagai manusia melainkan kita memiliki sifat lupa. Kadang-kadang kita lupa akan tanggung jawab kita sebagai apa? Sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim ataupun sebagai hamba Allah. Kita lupa akan fungsi eksistensinya, keberadaan kita di muka bumi ini, si lain dan si bukan adalah untuk melakukan
amal-amal ibadah. Selalu gila kita dengar ayat tu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Kadang-kadang kita lupa, jadi mungkin Allah beri sikit berbentuk mungkin kesulitan, kesusahan, bala. Mudah-mudahan dengan hidayah petunjuk yang ada, yang Allah berikan kepada kita, kita sedar bahawa Allah sedang memanggil kita untuk kembali. Ada satu kisah, mungkin tuan-tuan pernah mendengar tu, selalu gila lah siapa rajin meneroka Facebook, siapa rajin membuka WhatsApp, Instagram ataupun cerita-cerita dalam internet. Ada satu cerita seorang kontraktor yang berada di tingkat 5. Oleh karenanya si ngembak handphone, si mengembak alat telekomunikasi, nya dari atas nun, nya meninjau-ninjau kawasan projek. Tiba-tiba nya ada satu keperluan. Dan nanggap pembantunya di bawah, pekerjanya di bawah. Nya nak pergi debah ya, kesulitan baginya, tetapi nya perlu segera memanggil pembantunya ataupun pekerjanya. Begini gayanya memanggil. Tiba-tiba dapat idea, dia ambilnya batu kerikil kecil, dilemparnya. 1 kali, 2 kali si kena, 3 kali, 4 kali si kena. Cubanya lagi batu kerikil kena di bahu pembantunya di atas ni. Tapi nyasik pasan, hanya batu kerikil saja. Nyasik pasan. Bosnya memanggilnya, bosnya perlu kepadanya. Diambilnya batu besar sikit. Pap, 2-3 kali si kena. Pap, kena sikit. Bila kena sikit dia, batu sikit dah, batu besar, confirm transfernya. Dan batu sedikit, bila kecil dia, bawanya perasan. Orang enggak atas, bosnya sedang memanggilnya. Bosnya kata, panggil. Contohnya, demikian juga kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang yang memanggil kita dengan yang lembut. Ya ibadi, wahai hambaku. Tapi kadang-kadang saya dah ibadi, pom ditapaunya kita kali dengan pelbagai musibah. Bagi yang ada yang hati budi, orang yang ada hidayah petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala, bila berlaku musibah kepadanya, dia akan melihat itu sebagai dua benda, ujian ataupun peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah memanggilnya. Jadi bila nangga, oh dia tahu bosnya memanggilnya. Rupa-rupanya tadi kadang-kadang perlu batu besar sikit baru dapat. Pertama tepat kena kepada pembantunya, mungkin yang besar sikit bosnya terasa. Tapi kita sih perlulah nunggu sampai cemia, sampai Allah Subhanahu Wa Taala memberi musibah kepada kita. Ini yang menjadi kekhawatiran saya. Ini menjadi kebimbangan saya. Saya dah 30 lebih tahun di Bintulu tu, terus terang madah, si pernah berlaku bencana alam yang teruk lalu-lalu di Bintulu. Si pernah. Paling-paling pun kita madah, saya sekala banjir. Sekala berlaku kebakaran sikit. Mun kita nangga yang kau-kau macam diberinya di sebagian Indonesia ya. Gunung berapi, gempa bumi, di Palu semua orang tahu, di Aceh tsunami semua orang tahu. Bukan-bukan yang Allah datangkan kepada saudara-saudara kita di Indonesia. Kita hujan lebat, jak banjir pun, kompom nangga BDA, kompom nangga YB, kompom nangga Datuk Tiong, kompom nangga Sidak Land Survey, kompom nangga Parit dan Saliran. Bila berlaku, dia buat kita musibah kecil. Musibah kecil dia pun melelahkan kita, memenatkan kita, menyusahkan kita, menyakitkan kita. Baru sikit. Na'udzubillah, kita sih mintalah. Cuma di Semenanjung ada kita dengar anak, banjir yang luar biasa. Tahun bila di Manik Urai, bangunan sekolah 4 tingkat, 3 tingkat acap. Bangunan sekolah 4 tingkat, 3 tingkat acap oleh banjir. Bukan punya banjir ya. Kini tu pun kita nangga. Sampai ada yang 3 adik-beradik yang meninggalkan. Kena karen.
Saya simak komen banyak-banyak lah. Cuma saya selalu remind diri saya dan keluarga, mun banjir, ibu hegeh-hegeh main air. Mungkin ada lubang, mungkin arus agak kuat, mungkin ada binatang berbisa, mungkin ada current, elektrik. Banyak dah. Yang baru-baru tu ada 3 orang yang meninggal dunia. Jadi pesanan untuk diri sendiri dan orang lain, bila banjir sibuhlah. Sibuh gago-gago kita nak main air. Tapi setakat tu si adalah kecuali seorang dua lah di area kemuntingnya. Ada juga main-main nembiak. Jadi mudah-mudahan apa saja yang berlaku dalam hidup diri kita, maka kita kena ingat 3 benda mungkin merupakan apa? Ujian, mungkin berupa peringatan, mungkin berupa azab, naudzubillah lah. Berupa azab. Kalaulah yang memberi azab di dunia tu, kita terlepas azab di akhirat, okey juga. Tapi kita khawatir bila diberi azab di dunia tu, kita asyik sabar, maka kita bukan saja disiksa di dunia, di akhirat pun ada bahagian kita, naudzubillah min dzalik. Baik, kita pergi kepada pembicaraan yang kedua, ya, untung rugi di akhirat terletak pada diri kita sendiri. Yang pertama, mudah-mudahan kita dapat menjadi hamba-hamba yang benar-benar bersyukur, dan seterusnya kita melihat untung rugi di akhirat terletak pada diri sendiri. Baik, dah kita bicarakan di pertemuan yang lepas, cuma kita baca sedikit untuk ulang kaji. Untung rugi di akhirat terletak pada diri kita sendiri. Maknanya kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala pengetahuan dan kepahaman bahawa hidup di dunia sementara hidup di akhirat kekal abadi, yang mukadimahnya di alam barzakh, dan Allah bekalkan kita, Allah modalkan kita dengan pelbagai benda. Apa modalnya tadi? Nikmat yang disebutkan tadi. Modal kita untuk melakukan amal soleh, modal kita untuk melakukan amal ibadah, modal kita untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah beri juga umur di antara modal utama. Yang kedua, kesihatan dan kekuatan tubuh badan. Yang ketiga, Allah beri ilmu kepada kita untuk kita melakukan perkara-perkara yang sepatutnya. Kemudian apa lagi? Umur, kekuatan kesihatan tubuh badan, ilmu, dan masa lapang. Allah beri kepada kita modal kepada kita. Apa lagi? Mungkin berbentuk harta benda, wang ringgit, pasangan, anak pinak, keluarga, itu ini, jawatan, pangkat, kedudukan. Itu semua modal yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita untuk apa? Disebutkan di sini nanti insya-Allah. Si lain yang disebutkan untuk kita menjana pahala amal soleh. Baik. Pepatah Arab ada menyebut, bekerjalah untuk duniamu seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya, dan bekerjalah untuk akhiratmu seolah-olah kamu akan mati pada esok harinya. Mun kita tahu kita akan hidup selama-lamanya, mun kita tahu kita hidup selama-lamanya mah susah hati kita, bukannya senang hati. Mun kita tahu kita hidup selama-lamanya susah hati kita. Kita nangga orang yang umur 100 tahun, 120, 150, dah hampir tinggal tulang, kulit saja, si apa-apa. Bahkan sebagian mereka makan minum pun si dapat. Bayangkan umur kita sampai 500 tahun, 1000 tahun, apalagi yang tinggal. Kalau kita hidup selama-lamanya. Jadi ya cerita saya ajaklah. Kita tahu mungkin kita hidup selama-lamanya sebab kita yakin setiap yang bernyawa pasti akan mati. Itu disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita melihat dalam realiti kehidupan kita. Baik. Namun disebutkan di sini, dan bekerjalah untuk akhiratmu seolah-olah kamu akan mati pada esok hari. Ada 3 benda kata ulama. Ada 3 benda yang ulama sebut dirahsiakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Rezeki kita Allah rahsiakan. Kemudian jodoh kita Allah rahsiakan, dan juga seterusnya ajal kita Allah
rahsiakan. Kita tahu bila rezeki kita nak datang, bila rezeki kita nak hilang. Demikian juga jodoh kita bila nak sampai, bila nak berpisah dengan kita. Demikian juga dengan yang seterusnya, iaitu ajal kita bila nak datang, kita pun tidak tahu. Baik, tapi apabila kita tahu, contohnya kan seperti biasa, mun kita dengar banduan terakhir kan, banduan terakhir di penjara kita dengar, dan saya pernah nanggar juga video-video tertentu, bila esok harinya nak mati, si tentu nyawanya, macam pusat hilang anak. Tahu pusat hilang anak, dalam macam si tentunya, makan pun si tentu, sebab kita tahu besoknya akan dihukum mati. Jadi mun orang yang beriman nya tahu besoknya akan dibunuh, nya akan dihukum mati, nya akan menggunakan kesempatannya, momen-momen terakhir di dalam kehidupannya, si lain dan si bukan, memang 100% untuk nya berhubung langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sama adanya melakukan solat sunat, berdoa, beristighfar, berzikir, dan itu ini maknanya tadi nya akan mempersembahkan yang terbaik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terutamanya apa? Istighfar dan permohonan keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cibuh lain dah, jangan kita hukum mati. Saya tu yang spesies yang takut naik belon. Bila cuaca buruk ke, tangan mohon pada Allah, doa, istighfar, astagfirullah, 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 bergegar belon. Bila landing selamat, nanggal lagi pramugari. Kawak lagi. Waktu kena goncang kau mengi tawaduk, istighfar. Bila landing selamat, ngaco lagi pramugari. Si okey juga. Hati manusia. Bilanya tahunya nak mati ya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Bilanya dah selamat, lupa ya Allah. Jadi sampai kembali cedebahnya. Itu berlaku pada saya pun dan dengan kawan-kawan balik daripada KL. Setengah jam sebelum landingnya bergegar belon. Tu cerita ajalah pakai selingan aja. Dalam pesawat, dalam belonnya ada banyaklah. Udah ada banyak. Minta maaf bukan dengan bangsa Cina. Ada dua orang Cina, congcang daripada kayak berkelakar, nang misin suaranya dah. Rimas dengar nak. Ada lagi nemiak nangis. Sudah jenis saya tu spesies takut naik belon. Tiba-tiba kena goncang, dak Cina yang pun senyap, si berbunyi. Nemiaknya makin kuat nangis. Kami orang boleh cerita lagi lah, berpeluh-peluh berdoa. Kenapa? Takut. Tulus doa, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Istighfar bangkali yang the best istighfar. Landing aja samceng balik. Pakai. Ialah sebahagian manusia. Baik. Jadi apabila kita tahu kita mati besok hari, memang kita akan mempersembahkan yang terbaik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, seikhlas mungkin, sekhusyuk mungkin kita persembahkan, sama ada solat kita ataupun zikir kita ataupun doa kita. Baik. Saya ulangi, pepatah Arab ada menyebut, bekerjalah untuk duniamu seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya, dan bekerjalah untuk akhiratmu seolah-olah kamu akan mati pada esok hari. Maksud kata-kata ini ialah untuk hidup senang dan mewah di dunia kita perlu berusaha, dan untuk hidup bahagia di akhirat juga kita perlu usaha. Maknanya untuk senang di dunia dan di akhirat, by hook by crook kita kena berusaha. Kita nak sukses di dunia, kita kena berusaha. Kita nak sukses di akhirat pun si ada pilihan lain, kita kena berusaha. Baik, namun mungkin ada perbezaan kot. Untuk sukses di dunia mungkin begini usahanya, untuk sukses di akhirat mungkin begini usahanya. Kita tengok apa yang dituliskan sini. Baik.
Cuma untuk mencapai keperluan hidup di dunia mungkin tidak sama dan berbeza dengan apa yang diperlukan untuk kebahagiaan di alam akhirat. Baik, untuk jelas lah. Untuk sukses di dunia disebut di situ macam tu cara usahanya, untuk sukses di akhirat macam tu cara usahanya. Sebabnya lah ada kata-kata, selalu saya mengulang kata-kata tu, syurga itu mahal. Syurga itu mahal, namun si fakir, si miskin mampu memiliki syurga. Syurga itu mahal, tetapi orang yang fakir di dunia, orang yang miskin dunia mampu untuk memiliki syurga, dan tidak semua hartawan mampu untuk memiliki syurga. Inilah bezanya bagaimana kita nak meraih dunia dan bagaimana kita nak meraih akhirat. Macam mana kita nak berbahagia di dunia, macam mana kita nak berbahagia di akhirat. Saya ulangi, syurga itu mahal, namun tidak sedikit orang miskin, orang fakir yang mampu memilikinya, dan tidak semua hartawan mampu untuk memiliki syurga. Walaupun kelihatan di dunia ini mereka memiliki segala-galanya, mereka kaya raya. Baik. Tidak ada yang kekal selama-lamanya di dunia ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itu clearlah, itu yang kita imani. Baik. Hidup di dunia hanyalah untuk sementara sebagai jembatan yang menghubungkan dengan alam akhirat. Baik, itu pun kita tahu. Jadi kehidupan di dunia adalah kehidupan sementara yang merupakan jambatan ataupun highway untuk kita menuju ke akhirat. Maut akan datang menjemput pada bila-bila masa tanpa mengira waktu dan keadaan. Subhanallah. 2-3 hari itu ada berita seorang dua kawan-kawannya yang lagi muda umurnya, yang baru minggu lepas post momennya sihat walafiat, momennya happy bersama keluarga dan rakan-rakan. Bawa 2-3 hari itu dah kena panggil pulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya tadi, walaupun kelihatannya sehat walafiat, si ada tanda-tandanya akan pergi awal, tapi kehendak Allah melebihi segala-galanya. Jadi kita cik tahu, saya ulangi, hidup di dunia ini hanya untuk sementara sebagai jembatan yang menghubungkan dengan alam akhirat. Maut akan datang menjemput pada bila-bila masa tanpa mengira waktu dan keadaan. Dalam keadaan kita bersedia pun kita akan mati, dalam kita bersedia pun kita akan mati. Ya Allah, ya Tuhanku, kini tu selalu gila menambah keimanan kita. Apa yang dinyatakan oleh penulis berlaku dalam kehidupan kita. Mungkin kita rajin muka internet, dalam YouTube, macam-macam bentuk kematian. Kadang-kadang dalam tengah ceramah mati. 2-3 bulan lepas seorang ustazah tengah baca Quran mati. Ada seorang tengah berkaraoke mati. Ada yang tengah main bola mati. Cuma kita nangga. Ada yang sedang berjalan mati. Matinya tu ni jangan nangga dalam video tu. Nya berjalan tiba-tiba ada tayar lori, tayar spare, tayar apa, si tahulah tercabut. Nyumpung kena kepalanya. Lalu kena transfernya. Yang satu lagi, saya tu selalu nangga hampir tiap malam nangga. Saya suka nangga. Saya tu heran, penakut naik belon tapi hampir tiap malam macam nangga. Pilot ngebak belon. Dan satu kes tadi di Jeraya, si sangka kemungkinan di Jeraya yang banyak kereta nya aksiden berlanggar dengan kereta, tosi nya berlanggar dengan belon. Jadi kematian yang si disangka-sangka. Manusia akan disemadikan buat sementara di alam kubur atau yang dinamakan dengan barzakh sementara menunggu hari kehidupan. Barzakh tu saya ulangi sekali lagi berpuluh-puluh kali saya menyebut tentang barzakh. Baik, supaya si ada timbul kekeliruan lagi. Baik, yang disebutkan barzakh tu adalah dua, benteng ataupun dinding yang kokoh. Benteng ataupun dinding yang kokoh. Apa maksud benteng dan dinding yang kokoh? Kokohnya benteng dan dinding ini tidak memungkinkan orang hidup untuk melihat apa yang berlaku di alam barzakh. Dan
orang yang telah meninggal dunia yang ditempatkan di alam barzah, si mungkinnya nangga, si mungkinnya mampu keluar. Jadi ada dakwaan-dakwaan malah tu, oh hari ke-7 nenek aku pulang ke rumah ngabas kami orang. Neneknya meninggal hari Isnin. Tiba-tiba hari Minggu tu neneknya datang. Roh orang yang meninggal dah disimpan di alam barzah. Si mungkinnya kalau bertemu dalam mimpi, yes. Yang mimpi cerita lain. Kalau bertemu dengan orang mati, orang yang meninggal dunia, roh orang meninggal dunia di alam di mimpi, yes. Mun bertemu hidup-hidup katanya, ya perlu dipertanyakan lagi. Baik. Kemudian di alam barzah juga keadaan manusia berbeza di antara seseorang dengan yang lain. Ada yang selamat sejahtera di bawah rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan ada pula yang celaka lantaran di azab dan disiksa. Itu yang kita imani. Apabila seseorang mati kemudian dikuburkan di alam barzah, dua keadaan yang mungkin dihadapi oleh sebagian manusia. Ada yang diberi yang namanya nikmat kubur. Yang diberikan nikmat kubur tu apa contoh-contohnya? Yang pertama, mungkin kuburnya akan menjadi taman di antara taman-taman surga. Bukan taman-taman tumbina, taman surga. Kuburnya mungkin menjadi taman di antara taman-taman surga. Itu dinyatakan di dalam hadis. Bila taman-taman surga, faham-fahamnya lah. Sibuk lain. Saya dulu berpeluang juga pergi di, bukan Genting Highland, Cameron Highland. Sebahagian taman-taman yang cantik. Saya pernah pergi di mana? Di India, di Pakistan, di Kashmir. Memang cantik taman-tamannya. Ya baru di dunia. Kalau kita nak pergi di sebahagian Indonesia, lagi dahsyat. Pelik-pelik. Sama ada taman asli ataupun taman rekreasinya. Memang cantik-cantik. Kagum kita. Ya baru taman-taman di dunia tu. Mukadimah kepada syurga, iaitu di alam barzakh kita akan mendapat di antara taman-taman baru, taman-taman syurga ya. Dan yang seterusnya, siapa yang mendapat nikmat kuburnya akan dilapangkan kubur kita, dilapangkan kubur seluas mata memandang. Subhanallah. Kemudian setelah di luar mata memandang, kita akan ditemani oleh lembaga laki-laki yang begitu tampan, begitu kacaklah menurut kita, yaitu terjemahan daripada amal-amal soleh, amal-amal ibadah kita. Disebutkan ada dua, yaitu pertama tilawatul Quran. Pahala-pahala amal soleh yang kita janakan lewat membaca Al-Quran, ia akan menjelma menjadi seorang laki-laki yang kacak, yang cantik, akan menemani kita. Yang kedua, sedekah. Maknanya kita akan tenang ditemani oleh dua lembaga yang kacak. Bahkan dikatakan juga kita berada di sana, kita tidur seolah tidurnya pengantin di malam pertama. Faham-faham je lah siapa pernah jadi pengantin. Yang malam pertama 30 tahun lepas dia asyik lagi lah. Malam pertama aja best. Simak jauh lah malam pertama. 2-3 tahun lepas dia malasku. Macam pengalamannya Ustaz. Bukan pengalaman, pengamalan. Macam seolah-olah pengantin di malam pertama. Begitu seronok tidur, begitu sedap, enak tidur. Macam kita teman-teman pergi budak-budak dulu, zaman mungkin 60-an, 70-an, 80-an bila hujan lebat je, seronok lalu-lalu tidur. Kini tu hujan lebat, si lebat kah? Sintu nyawa nak tidur kini tu. Cerita orang lain lah. Saya kini tu mungkin kerana dosa-dosa saya lah. Setiap kali tidur, minda saya berkata, bangun sikah aku untuk esok hari.
Bangun sikit kah? Aku esok hari kena. Kita banyak juga kita dengar saudara mara kita yang meninggal di dalam tidur. Sebab biarlah, alhamdulillah, dengan izin Allah, berkat doa tuan-tuan, sebelum tidur minat macam dia baca saya. Minat macam dibaca saya sebelum tidur. Istighfar kompong, tahlil kompong, astaghfir. Istighfar panjanglah. Yang sederhana ada, yang pendek je. Istighfar yang paling pendek, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Panjang lagi, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Panjang lagi, panjang gila lah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Panjang gila ya cerita baca kita. Kemudian apa lagi? Tahlil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Ya. Kemudian apa lagi? Selawat. Kemudian apa lagi? La haula wala quwata illa billah. Apa lagi? Ditutup dengan doa tidur. Dan terakhir sekali, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sebab kita yakin dengan apa yang dikatakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, insya-Allah syurga baginya. Tapi dalam masa saya pun risau juga, banyak benda yang dirisau. Mun aku mati tu macam ni bini aku, mun aku mati tu macam ni anak-anak aku. Belum cerita hajat yang belum kesampaian. Sampai yang berhajat lah. Malah terkayu-kayu depan ofis Ais ngenang hajat si kesampaian. Ya guru saja, ya guru saja. Paham si paham sudah. Lalu pergi ke Sia tadi. Kemudian ya tentang nikmat kubur. Kemudian yang kedua, fenomena kedua, na'udzubillah, apabila seorang itu dimatikan, dikuburkan, dia akan mendapat siksa kubur. Siksa kubur tu subhanallah, di antaranya disempitkan kubur kita sehingga tulang belulang kita terapit kata kita lah. Kemudian di dalam kubur kita mungkin menjadi jurang di antara jurang api neraka. Jurang di antara jurang-jurang api neraka. Paham-paham je lah. Kita lilin birthday candle pun kita si tahan. Birthday candle pun kita si tahan. Mau tes minta kebenaran dak LNG, dekik tiangnya. Tanang api LNG. Mun sia pergi di pasar malam tempat jual lapan balik, pegang nak pergi pembalik ya. Tak merasa melompat. Flat burger pegang. Siksa kubur. Apa lagi? Disebutkan binatang-binatang berbisa, naudzubillah min dzalik. Saya 2 kali dah kena gigit lipan. Lumat lipannya oleh saya. Nendak hati panas bisa gigit lipan. Baru lipan, belum cerita kobra lagi. Belum cerita makhluk-makhluk berbisa lain lagi. Dan disebutkan di dalam al-hadis bahawa banyak lagi binatang-binatang berbisa yang bisanya berkali-kali ganda daripada bisa binatang berbisa di dunia tu, di alam kubur lagi. Kemudian kita ditemani oleh lembaga seorang laki-laki yang mukanya hodoh. Ya, 2 keadaan. Mungkin golongan kanan akan mendapat nikmat-nikmat kubur dan golongan kiri akan mendapat siksaan kubur. Baik, sebagai penutup, bagi mereka yang berumur 40, 50, 60, marilah kita bermuhasabah diri, kita melihat cukup bekalan untuk kita hidup selepas kehidupan di dunia ini. Jadi saya ulangi, bila kita merasa diri kita udah okey, tingkatkan. Bila kita merasa okey, gunakan peluang dan kesempatan untuk apa? Untuk kita terus menabung. Kita kena smart. Dalam menabung. Dan satu cara menabung, minta maaf saya menegur, mun kena dengan kita orang, mun teguran saya kena dengan orang. Sama je beno. Munnya kena dengan kita orang, kena lah, mesti kena. Amal ibadah di dalam Islam sebenarnya ada 3 kan. 1, modalnya besar.
pelaksanaannya susah. Dah saya sebut. Yang kedua, modalnya kecil, pelaksanaannya susah. Ibadah nombor 3, modalnya kecil, pelaksanaannya senang. Di antara ibadah nombor 3, modalnya kecil, pelaksanaannya mudah ialah, di antaranya lah kita berzikir, berwirid selepas solat. Lepas salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan berdebus, minta maaf. Saya pernah nangga, subhanallah. Aku mula Assalamualaikum warahmatullahi, bus sekali. Si nunggu salam nombor 2. Pernah saya nangga berkali-kali, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Jalan terusnya. Tolong duduk sekejap. Bukan saya minta 3 jam, minta seminit, 2 minit, barangkali 3 minit. Lepas salam, istighfar. Lepas salam, bacalah Ayatul Kursi. Lamakah? Berapa jam baca Ayatul Kursi? 2 jam? Saya adalah, bila kita beristighfar selepas solat, apa fadilatnya? Pertama, of course kita akan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita akan mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, derajat kita akan ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling hebat, bila kita berzikir, berwirid, siapa yang berzikir, berwirid selepas daripada salam, malaikat akan mendoakan keampunan. Allah maghfirlahu, Allah maghfirlahu, Allah maghfirlahu. Ya Allah Tuhanku, keampunkanlah si fulan, keampunlah si Anok, keampunlah segala dosanya. Bukan minta sampai 3-4 jam, sekejap aja. Sama ada kita berzikir, berwirid dengan imam ataupun kita sendiri-sendiri. Lepas kita zikir ya, bus kita sembahyang sunat, no problem. Jangan langsung kita berzikir, berwirid. Rugi dan rugi. Especially kita yang dah berumur tu, saya terus terang, saya pun saya mampu nak mula ibadat yang besar-besar. Nak qiyamul lail, minta maaf nak qiyamul lail. Jangan kata qiyamul lail, duha pun mula. Qiyamul lail katakanlah, tahan ustaz, mata ngantuk. Final Perancis melawan Argentina, nangga aja kau. Qiyamul lail si dapat final, benda keluar, benda cerah bagi mata. Jadi mungkin kita mampu nak qiyamul lail, ibadah di waktu malam, gunakan isyak tu untuk apa? Untuk kita wirid. Walaupun seminit, walaupun 2 minit, walaupun 3 minit. Lepas dia nak solat sunat, silakan. Dan terakhir, jangan sik-sik. Tiap malam kita kena mula solat witir. Paling malas pun 1 rakaat. Rajin 3 rakaat. Rajin lagi banyak rakaat. Tapi terus terang saya madah, bukan kadang, selalunya saya akan mula 1 rakaat. Paling malas 1 rakaat. Jangan langsung mula. Kita yang berumur tu, saya ulangi, mampu nak mula ibadah yang heavy. Padahal kita perlu mempersiapkan bekalan untuk kehidupan selepas kehidupan kita di dunia tu. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang berpacun, yang sampai penyampaian adalah kelemahan saya sendiri. Mohon ampun dan mohon maaf semua. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.